Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, anak-anak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bu. Anak-anak, Ibu kan Ibu Riza untuk jam hari ini. Dikarenakan Ibu Riza berhalangan hadir. Baa, Bu, ni saya tak bisa kami hadir, Bu? Karena suaminya kesurupan. Ya, gini, Bu. Kejang-kejang dia, ya. Kejang-kejang, gini, Bu. Ya. Cukup. Baik, Ibu akan mengambil absen satu persatu dulu, ya. Ya, Bu, absen, Bu. Hadir, Bu. Sekarang tanggal berapa? 30. Tanggal 32. Tanggal 33, Bu. Tanggal 33. 33, Bu. 30. Tanggal 4, Cikgu. Tanggal 4, tanggal 3. Oke, pertama, Sukinem. Ado lah, Bu. Ado lah, Bu. Tingga lah, Bu. Sukijem. Ado lah, Bu. Kok beda bunyi, ya? Sudah tingga lah, Bu. Sukiman. Ado lah, Bu. Itu ado namo kami lokal, lokal, lokal Suwandi, Bu. Oh, maaf, maaf, Ibu salah. Iko namo mantan Ibu yang pernah Ibu tolak. Ah, Ibu. Maaf, Ibu salah, Ibu salah. Banyak mantan Ibu. Maaf ya. Oke. Botak. Ndak ado lah, Bu. Nyo pi manen sawit. Bantu yang tadi, Bu. Si Ayu? Eh, nyo masak, Bu. Ndak ado tibo, Bu, masak kan, Bu. Masak. Prabowo? Inyo mawakili apo, Bu? Pi jomai, pi baliak je, Bu. Aku alah dewek. Oh. Inyo tadi ngeceknyo izin dulu, cek. Kan kami ni kan minta izin, ya. Lain ni ngecek tadi. Oh, oh. Udin. Saya, Cikgu. Oh, iya. Sinta? Ado, Bu, inyo nonton bola tadi, Bu. Terus sekarang main nonton, Bu. Joko. Ado, Bu. Damam lo, Bu. Angin badan, eh. Corona lo ndak? Nah, kecil main ndak, Bu? Buruak. Buruak, Bu. Siapa, Bu? Ancak lagi baa namo, eh? Banyak lah pasal ni, Bu, lah buat namo buruak lah. Sultan. Namo kayo lah. Eh, banyak Sultan lah. Oi. Tu, Bu, Sultan, Bu. Apa? Si Onge. Awak, Bu. Awak ni tadi, Bu. Hai. Awak si Onge, ya. Awak ni tadi, namo cik tadi, ya. Bukan lain stick, ya. Si Kaliang. Wah, wah. Namo samo nyo, Bu. Amak sudah kira namo, Bu. Kaliang dia namo, Bu. Iya, Bu. Kaliang, Kaliang, Bu. Oh, iyolah. Lah, awak kini belajar bahasa Indonesia. Yaitu lawan kata. Apo yang Ibu kecekan beko, sabuikan kabalikannyo, dek. Jadi, Bu. Ya, Bu. Jadi, Ibu. Yang partamo, siang. Malam. Malam. Baik. Panjang. Pendek. Randah. Tinggi. Gapuak. Kurus. Jauh. Dekat. Salah. Betul. Salah, nak-nak. Betul, Guru. Kalian bodoh. Guru pintar. Cukup, cukup. Sudah, sudah. Keluar, keluar. Masuk, masuk. Sakit hati, Bu. Senang hati kami, Bu. Eh, yolah, baganti kalian lah. Ulang, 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 ulang. Bahasa Indonesia. Ya, ya, ya. Jam kosong ini, jam kosong. Foto-foto boleh, ya. Foto-foto boleh, ya. Foto-foto. Foto-foto kedua. Oh. Oh. Awak lupa, ibu guru kedua lah. Baik, lagi bisa apa ke depan? Lagi, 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 lagi. Lagi, lagi.